Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, Ginjaw Komiti Tingnyang Up, Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi Ningbaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap Dap Up Daju, Du Daju Jum Nban La a 2023 ning share shagan masat nhtoi mungga. Hkawp, mungchying mungshawa ni hte Wunpawng Mungdan Shanglawt magam gun masha ni yawng, Karai Kasang a shaman chyeju hkam la let, ngwipyaw hkam kaja nga u ga, ngu shakram dat nngai. Dai ni gaw, anhte a share shagan myit rum ni hpe tutnawng shagrau sha-a myit dum nga na matu, Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi kaw nna shagrau masat da ai share shagan masat nhtoi rai nga mali ai. Wunpawng mungdan hte mungdan sha ni dip da hkrum ai prat kaw nna lawt lu nhtawm, hpring tsup ai shanglawt ahkang aya bai lu la na matu, tinang a asak hpe ap nawng kau ai kaw du hkra, amyu hte mungdan a ntsa sadi dung shakut shaja mat wa sai share shagan ni hpe ngai, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti Tingnyang Up, Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi Ningbaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap Dap Up Daju hte rau, mungchying mungshawa ni, KIO magam gun ni yawng shagrau sha-a hkungga jaw dat ga ai. Amyu hte mungdan a ntsa asak ap nawng kau ai kaw du hkra, shakut shaja ai share shagan ni a majaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw shingkang shingwang nga nga hte, Wunpawng mungdan amyu sha dawng hkawn hpe sharawt shatsaw da lu ai re. Dai ni na ten hta rawt malan magam lit gun hpai nga ai magam gun ni gaw, mungdan hte mungdan sha ni a matu asak ap nawng mat wa sai, myit rum share shagan ni a ntsa e tutnawng sadi dung nga ra ai. Mungdan shanglawt na magam bungli hta magrau grang grang shakut shaja gun hpai ra ai. Kaning re ai sat lawat hta rai tim, myit marai ngang ngang kang kang hte mungdan bungli hpe jahtum du hkra, sadi dung gun hpai ra ai, share shagan ni a ntsa sadi dung nga ra ai hte maren, shanhte a hpring tsup ai myu tsaw myit, mung tsaw myit, atsam marai ningja ni hpe manu shadan kasi la let, rawt malan bungli hpe padang dip kanchyum dat la lu hkra, matut n di shakut shaja sa wa ra ai. Mungchying mungshawa ni mung, share shagan ni hpe shakawn shagrau manu shadan ai hte maren, shanhte ngam kau da ai kun dinghku masha ni hpe n-gun jaw ra ai, tsawra myit madun lakawn la ra ai, share shagan ni a matu mara kashu kasha ni a prat rawt jat galu kaba wa hkra, madi shadaw pawn ba karum shingtau nga ra ai. Mungdan shara shagu hta du nga ai Wunpawng amyu sha ni yawng gaw, dai ni na masat nhtoi hpe manu shadan let, share shagan ni hpe myit dum shagrau sha-a ai hpawng lamang galaw ra ai. Dai hpyen wa ka-up da ai shara hta shanu nga ai mungshawa ni mung, share shagan masat nhtoi hpe manu shadan let, share shagan ni hpe myit dum hkungga jaw shagrau sha-a nga ra ai. Hkawp, mungchying mungshawa ni hte magam gun dap shawa ni e, dai ni na ten hta Myen mung hpyen kawngsi hpe Myen mungdan masha ni yawng rawt malan gasan nga ai re, masha jahpan grau law ai Myen shawa ni nan hpyen hpung law law hpaw nhtawm, n sim n sa ninghkap shingla gasat nga masai. Ndai mabyin sat lawat hta KIO gaw hpyen kawngsi dap hpe gasat nga ai wuhpung wuhpawng ni hte lata gindun nhtawm, rawt malan bungli masing gran sa wa nga sai re. Myen mungdan ting chyam hkra gasat gala majan byin nga ai re ai majaw, hpyen kawngsi dap gaw ram ram wa kanchyum chyat nga sai. Hpyen magam gun ni mung myit marai hkrat sum nna, hpyen bungli hpe kaw yen ai law wa ai hpe na chye lu ai. Ndai zawn re ai mabyin sat lawat a majaw, hpyen kawngsi gaw mung shawa ni hpang maga de hpyen man kayin hpaw dat nna, gumlu gumlang, san nat zingri, jahten sharun, bungli galaw nga masai. Laknak n lang ai mung shawa ni, amyu shayi ni, ma kaji ni hpe du hkra, arum ara sat shamyit nga ai hpyen kawngsi gaw, mungkan a tsaw dik ai hpyen mara amu manghkang, war crime hpe dan dan leng leng tawt lai nga masai re. Ndai mabyin ni gaw, hpyen kawngsi hkrat sum na lam a ningpawt ninghpang rai wa sai. Ndai zawn hpyen kawngsi yak hkak ganchyum chyat nga ai ten hta, uhpung uhpawng nkau hte masha dinghkrai nkau gaw, tinang akyu ara a matu sha myit nna, hpyen kawngsi hpe madi shadaw, myi man tam, tsun maga lawm ai majaw, agrawp hkrat sum mat wa hkyen ai hpyen gumshem dap hpe shadaw shangang shaprawn dat ya ai masa byin wa mai ai hpe dum hprang ra ai. Dai majaw, wuhpung wuhpawng shagu gaw zai ladat jaw jaw hte shawng lam mung masa hpe jasat sa wa chye na ahkyak ai aten rai nga sai. Ya byin nga ai dinghku majan gaw hpyen kawngsi hte mung shawa a lapran byin ai majan re ai. Amyu sha rawt malan hpung ni gaw mung shawa maga de ngang ngang kang kang tsap lawm ra ai. Myen mungdan hpe masa ningnan de galai kau dat lu na matu mai kaja ai magam bungli kaba hta amyu sha rawt malan hpung ni yawng n-gun dat shang lawm ra ai. Rai timung, tinang a mung masa bandung hpe shaprai shamat kau ai lam n byin hkra sadi ra ai. Wunpawng mungdan shanglawt magam gun masha ni e, mungdan hte mungdan sha ni a man e hkam la ai ga si manga hpe tup hkrak hkan nang hkan sa shadik shatup nga mu. Magam gun hkum tingdek hta rawng ra ai myit sat hte maren, greng grak ai ningja hpring tsup ai magam gun kaja byin tai nga mu. Share shagan ni a asak aprat sai tum sai pa hte gaw gap da ai mungdan hpe makawp maga let ninggawn mung masa bandung du hkra matut lit la gun hpai mu. Ya aten na gasat gala majan gaw pawng hpawm ladat hte hpyen man hpaw sa nga ai re ai majaw, tinang amyu sha ni a sari sadang hpe sharawt shatsaw ya lu ai lai sat lai sa hpe hkrang shapraw nga mu. Kaning re ai ginra de magam lit gun hpai ra ai rai tim, KIO magam gun masha ni hkan sa ra ai tara ni hte hkan sa ra ai lam ni hpe tup hkrak hkan sa shaja nga mu. Kasi kaja hte shakut mu, n-gun jaw matsun dat ai. Kyang lai len hten run ai magam gun nkau a majaw, mungdan bungli hpe jam jau hkam shakut shaja nga ai magam gun ni hpe du hkra, tsun jahpoi mara shagun hkrum nga ai re. Ndai zawn rai, lai kyang hten za ai magam gun ni a majaw, KIO a sari sadang hpe hkrat sum shangun wa mai ai. Kyang lai len hten run ai tara n hkan ai magam gun ni aten dep sharai la ra ai. N chye sharai la ai magam gun ni hpe seng ang ai magam dap tsang hte tsang kaw nna ja ja sharin shaga ahkyak la ra ai. Mung shawa a makam yawm mat nna, mung shawa a madi shadaw ai n-gun n lu yang, KIO magam bungli yawng hkrat sum mat wa mai ai re. Dai majaw, KIO magam gun shagu gaw jet ai rawt malan magam gun majing byin tai hkra shakut shaja nga ga. KIO a mung masa bungli, hpyen masa bungli shagu hpe jahpoi asawng mayu ai yu chyut n chun shanang masha ni mung nga ai hpe mu lu ai. Ndai gaw, tai hpyen wa hpe myi na lagaw lata tai karum ai masa byin wa mai ai hpe myit dum ra ai. Kaning re ai tsun jahpyak jahpoi asawng ai hpe rai tim, hkam la ai mung masa ningmu nga nga, myit galu kaba hte madat la ging ai hpe madat la, madat shalai, yu shalai kau na hpe shalai kau ra ai. Hpungdim hku nna htet shana dat nngai. Share shagan ni hpe myit dum, shagrau sha-a hkungga jaw nga ai hte maren, share shagan ni a sai tum sai pa, sai nyep let gaw gap da sai mungdan a ningsang magam bungli hpe awng padang hte ganchyum dat lu hkra, anhte yawng hta lit lu nga saga ai. Dip da hkrum ai amyu sha ni hta, ngai grau, nang grau, ngu atsang garan ginhka na lam n nga ai. Mungdan gaw gap bungli hta lit maren mara lu shajang nga ga ai. Ndai ginjang kaja ten hta amyu sha ni yawng myit hkrum mangrum let, atsam dat shakut yang, aten kadun laman, awng padang mahtai kaja lu na re. Hpyen gumshem kawngsi wunawng gaw, lani hte lani hkrat sum magang sai re majaw, amyu sha rawt malan hpung ni a yaw shada ai bandung de du wa na sha rai sai. Dai re ai majaw, ginjaw kawmati jasat ai mung masa nanggam shagu hta mung shawa, dap shawa, magam gun ni yawng myit makam nga nga hte matut shanglawm shakut sa wa ga. Hpan Madu Karai Kasang a shaman chyeju gaw mungchying shawa hte Wunpawng mungdan shanglawt magam gun ni yawng a ntsa tut nawng hkam la lu u ga, ngu akyu hpyi let, ndai share shagan masat nhtoi mungga hpe hpungdim dat nngai. Tingnyang up, Ginjaw Kawmati, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, 2023 ning August shata 10 ya.